Facebook, One Family TV, Instagram, One Family TV, TikTok. My wonderful listeners, One Family TV wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. M baadiŋolu, hakkiloo. Ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la, m baadiŋolu. Gambia, UDP Gambia jaŋ, Fuloolu, Mandinkoolu, Joolaalu, Sarakuloolu, ntelu wulita le, bari kabiriŋ Ala ye duniyaa daa, Liberty Sow ɲiŋ maŋ wuluu Gambia jaŋ. M baadiŋolu, ɲiŋ audio ɲiŋ m be a play la le, noo, moo bee be a moyi la muŋ ne be fo kaŋ. Ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la. Because ɲiŋ be kuma kaŋ meŋ fo kaŋ, wo le mu ka a tandi ko Gambia bankoo kaŋ, Liberty Sow, jumaa nene wo je meŋ ye a loŋ wo wuluuta Gambia bankoo kaŋ, wo keta mayor ti noo Gambia bankoo kaŋ. That mean wo le mu ko a be meŋ fo kaŋ ka a tandi ko Talib Bensouda, a ko wo maŋ ke Gambian diŋo ti, wo mu Liberty Sow le ti. M baadiŋolu, ali i lamoyi aniŋ hakkiloo la de, ali kana i lamoyi aniŋ jusoo la. A be a tandi kaŋ ko Talib Bensouda meŋ ye a loŋ ko wo le be looriŋ KMC, UDP tooyaa la, a ko wo maŋ ke Gambian diŋo ti. A ko niŋ i ye a je wo loota wo dulaa to, because of wo baamaa, wo ye kodoo le taa ka a dii lawyer Ousainou Darboe la meŋ ye a loŋ ko UDP la ɲaatonkoo le mu wo ti. Wo ye kodoo le dii wo la pour ka Talib Bensouda taa ka a waafi, pour a si loo noo ɲaameŋ, because of wo baamaa ye kodoo taa, wo ye wo dii lawyer Ousainou Darboe la. M baadiŋolu, ali i lamoyi aniŋ hakkiloo la de, ali kana i lamoyi aniŋ jusoo la. Wonnaŋ n ko ali ye Gambia, niŋ political waatoo siita, kumakaŋo ka siyaa de. Kumoo meŋ ka fo, a ka siyaa buloo niŋ siŋo te le. Wo le tinna m be a tandi la ali la, m be ali yaamari la ka a tandi ali la ko, politikoo kana jara a tinna m baadiŋ dammaalu ye kuntu. Because politicianoo jamaa be jee, i ka tara i la interest le nooma. Because ɲiŋ be meŋ fo kaŋ, ali na n lamoyi hakkiloo la, n kana n lamoyi aniŋ jusoo la. Because wo be ke noo la ɲaadii le, ate ko, Talib Bensouda meŋ ye a loŋ ko wo le mu KMC la mayor ti, a ko wo maŋ ke Gambian diŋo ti. M baadiŋolu, a ko muŋ ne keta? A ko wo baamaa ye wo waafi UDP ma le, meŋ ye a loŋ ko wo le keta lawyer Ousainou Darboe ti, wo ye kodoo le dii wo la. M baadiŋolu, ali i lamoyi de hakkiloo la, ali kana i lamoyi aniŋ jusoo la. A ko wo mu Liberty Sow le. Bari n si lamoyi audio ɲiŋ bee la, n na a lamoyi, n na kumoo ɲiŋ jiibee, n na a tenteŋ. M baadiŋolu, because kuu le mu meŋ ye a loŋ ko a balafaa warata le, a niikuyaa warata, m baadiŋolu. Ntolu la Gambia politikoo ka taa ɲaameŋ. Wo le tinna n ko n si miira baake Gambia politikoo la. Because Gambia politikoo ka taa ɲaameŋ, niŋ m buka miira aniŋ hakkiloo la, tiɲaaroo be ke la le, m baadiŋolu. N si lamoyi. Gambia, UDP Gambia jaŋ, Fuloolu, Mandinkoolu, Joolaalu, Sarakuloolu, ntelu wulita le, bari kabiriŋ Ala ye duniyaa daa, Liberty Sow ɲiŋ maŋ wuluu Gambia jaŋ. Lamoyi de, ali a lamoyi aniŋ hakkiloo la, a be meŋ fo kaŋ. Wonnaŋ n ko ali ye, ali naŋ kee kuu politikoo la. Fuloo, Mandinkoo, Sarakuloo, Suruwaa, ntelu le wuluuta jaŋ, bari Liberty Sow maŋ ke Gambiyanoo ti. Bari muŋ ne ye a tinna i ye Bensouda taa? Bensouda baamaa ye kodoo dii Ousainou Darboe la ka a saŋ. A ye Bensouda taa, ka Mustapha Touray tu jee, ka moo doomaalu bee tu jee, ka Papa Njie tu jee. Papa Njie faa ye dookuwo meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a siyaata. Bari Ousainou Darboe ye a fayi muŋ ne kamma? Bensouda baamaa ye kodoo le dii a la pour a UDP business ka dii Bensouda. Talib Bensouda, a ko baamaa ye kodoo le dii lawyer Ousainou Darboe la pour ka a londi. Kamoo saŋ bii, kama kiliŋ, niŋ i ye a saŋ dalasi 5000, 7000, kama kiliŋ, Liberty Sow le mu. Bensouda be businessoo la aniŋ Liberty Sow. Niŋ ali maŋ fata UDP ma, wallahi, n na ɲiŋ bankoo te kayiroo soto la. Kaatu Bensouda be bankoo kuru kaŋ, Liberty Sow le. Kabiriŋ Ala ye duniyaa daa, Gambia la taarikoo to, Liberty Sow maŋ wuluu Gambia jaŋ. Aniŋ Bensouda, Liberty Sow le mu. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. M be hawju, ko moolu be hawjariŋ. Bari ɲiŋ audio m be ɲiŋ bondi la le, UDP moolu ye a moyi. Kaatu tooɲaa waatoo siita fo ŋa a fo ɲoo ye. Kaatu ɲiŋ bankoo m be denta la. His Excellency President Adama Barrow, wo le mu kayiraŋo ti, ali sooma. A moyi daa meŋ ko bankoo be koleyaariŋ ɲaameŋ. Ousainou Darboe. Because bankoo bataanaŋ be keeriŋ, maani bootoo daa. Gambia la kayiroo la. A ye meŋ ke a kuŋo, kodoo, a la dimbaayaalu, a maŋ lafi UDP faŋo la de. A la businessoo doroŋ a bulu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ali ye a moyi le a ye meŋ fo. Wo le tinna ali lamoyi hakkiloo la, wonnaŋ n ko ali ye, ali na hakkiloo taa n na lamoyi baake. Because Gambia, politikoo waatoo le siita. Meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ political jamaanoo la, kumoolu mennu ka fo, a balafaa niŋ a niikuyaa ka wara. Because kumoo doo be jee niŋ i ye a fo, a ka tribalism le naati bankoo kaŋ. M baadiŋolu, n hakkiloo be a kaŋ Dembo by Force, a nana ye kumakaŋo doo fo Bakau saatoo kaŋ. A balafaa warata. A niikuyaa ka wara. Wo le a tinna n baadiŋolu, ali n kana n lamoyi jusoo la. Niŋ m be lamoyi la, ali n na lamoyi aniŋ hakkiloo la, because kumoo doo be jee, niŋ m buka lamoyi kuu ke, politicienolu, m be n faŋ duŋ na problème kono siniŋ saama m be bataa la, itolu politicienolu be sii la i faŋ ye, i te i daa ke la n na kuu to. N baadiŋolu, ali si i lamoyi baake aniŋ hakkiloolu, ali kana aniŋ jusoo taa. Saayiŋ m naa daameŋ, wo le mu Dembo by Force, meŋ ye a loŋ ko a bota Bakaw le. A fanaŋ fintita a diyaamuta ka a tandi Bakawunkoolu, a ye moo fula ɲoŋ londi fo moo saba. Bakawunkoolu maŋ soŋ karitewo fayi la a la moolu ye. A ko saayiŋ a ka naa meŋ londi wo le mu Bakari Baaji ti. A ko a be a fo la Bakawunkoolu ye ko i ye karitewo fayi Bakari Baaji ye. Because itolu maŋ Talib Bensouda je wo ye muŋ ne dookuu Bakaw kono, KMC kono. N baadiŋolu, a ko ate meeta politikoo kono le. A ko a be NCP sanji 17. A taata UDP, sanji 22 a be UDP kono. N baadiŋolu, a ko, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Bakari Baaji ti. Bari Bakari Baaji, fo wo le maŋ ke minister of sport? I buka wo la kumoo fo ka a fo ko meŋ ye a loŋ ko ate le ye moolu la kodoo taa, a ye a suuɲaa, a ye kodoo dii a la musoo la. Hani saayiŋ wo kuwo, moo maŋ wo kuwo niŋ a feɲoo bondi ɲoo to. N baadiŋolu, a balafaa warata, a niikuyaa warata. Bari ali na lamoyi Dembo by Force fanaŋ na kumakaŋo la, meŋ ye a loŋ ko ate le bota Bakaw. A be kumakaŋo ɲiŋ meŋ fo kaŋ a la Bakawunkoolu ye ka a tandi i la ko itolu ɲanta meŋ ke la. Ali i lamoyi aniŋ hakkiloo la, n baadiŋolu, ali kana i lamoyi aniŋ jusoo la, n baadiŋolu. Because kumoo, niŋ i ko i be a niŋ jusoo taa la, i buka a moyi kumakaŋo meŋ ka fo jee, n baadiŋolu. Ali i lamoyi aniŋ hakkiloo la, ali kana i lamoyi jusoo la. Bankoo kaŋ. Mu ne réew mi fii. Area Council. Mu ne Area Council. Ye miŋ dookuu jaŋ. Liñ fi liggéey fii. Ntolu maŋ a je. Ali i lamoyi. Bakaw maŋ a je. Bakaw maŋ a je. Bari Bakawunkoolu. Wala waa Bakaw. Ali buka Adama Barrow bayindi. Déedéet, doo leen topp Adama Barrow. Ali lafita Adama Barrow la. Yéen ngeen bëgg Adama Barrow. Ali maŋ lafi ntelu la. A ko i maŋ lafi atelu la. Ɲiŋ mu Dembo by Force le. Mu ne waa Bakaw bëgg leen. Ŋa kata ali ye baake le. Man dama leen góorgóorlu bu baax pour yéen. N loota ali ye sanji 30 niŋ feŋ. Dama leen taxaw 30 at ak dara. Ali ko, niŋ ali ko ŋa laa, ŋa laa. Waa Bakaw, soo leen ne ma tëdd, ma tëdd. Niŋ ali ko ŋa sii, ŋa sii. Soo leen ne ma toog, ma toog. Niŋ ali ko ŋa n ɲaa biti, ŋa n ɲaa biti. Soo leen ne ma tëj suma bët yi, ma tëj. Ŋa wo bee ke ali ye. Loolu yëpp defal naa leen ko, yéen waa Bakaw. Ali ŋa faliŋ nuŋ. A ko i ye faliŋ. Nte falinta le. A ko ate falinta. Aduŋ m be faliŋ na waatoo miŋ na, Jamono maa soppaleku. A maŋ ali kumpa. A ko a maŋ Bakaw. A maŋ Bakawunkoolu kumpa. Umpul waa Bakaw. N loota NCP. Taxaw naa NCP. Sanji 17. 17 at. N bota wo to. Ma jóge fa. N loota UDP ye. Taxawal UDP. Sanji 22. 22 at. A kaaɲanta le. War na doy waay. Wo bee opposition. Loolu yëpp opposition. N maŋ ali ɲaa fita noo. Bon, mënuma fomp. Ali bataata n noo kaŋ. Ngeen rom, sonn suma gannaaw. N maŋ ali faasaa noo. Mënuma leen a defal dara. Wallahi n maŋ ali faasaa noo. Mënuma leen a defal dara. N be ali daani la. Dembo by Force, ate le be. Maloo warata n kaŋ ne. Gàncax bi rëy na suma kaw de. Moo jamaa ye a loŋ. Karte fayi saba. Kaŋ ka a loŋ ne Dembo by Force. Bee ka boyi. Yëpp ñuy daanu. Bakaw ka boyi. Bakaw di daanu. Bii. Mu ne tey. N be jikiriŋ miŋ na. Li ma yaakaar mooy. Bakaw musoolu. Waa jigéeni Bakaw yi. Bakaw musoolu. Jigéeni Bakaw yi. Ali Bakary Badji faasaa. Mu ne ngeen farle Bakary. Ali Bakary Badji faasaa. Mu ne ngeen farle Bakary Badji. Niŋ Bakary gaɲeta. Mu ne su Bakary gagné. Bakaw le gaɲeta. Bakaw moo gagné. Ɲiŋ bankoo kaŋ. Mu ne réew mi fii. Area Council. Ali ye a moyi le a ye meŋ fo, ka a tandi ko Bakaw, wolu ɲanta kartoo taa la le i ye a dii Bakary la. Because a ko, niŋ wolu ye Bakary kaɲandi, wo le mu ko, daameŋ to kaɲeeta, wo le mu Bakaw le kaɲeeta. Bari niŋ wolu maŋ kartoo dii Bakary la, that means i be a faa la maloo la le. Because ate ye moo meŋ bee londi Bakaw ye, Bakawunkoolu buka soŋ kartoo dii la wo la. N baadiŋolu, moolu be jiibeeroo la, moolu maŋ tara taa kaŋ de. Because moolu ka meŋ jiibee, baluwo meŋ be koleyaariŋ, muŋ ne be keriŋ. Because politicienolu, saayiŋ moolu ka meŋ je, niŋ politique waatoo ka naa sii, President Barrow, ate ka wuli le a ye taa a bee ke berelaa ti. Niŋ politikoo bota a la, berelaa buka ke kotenke. Baadiŋolu, a balafaa warata, niŋ kuyaa warata. Ali n lamoyi aniŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi aniŋ jusoo la. N be a fo la ali bee ye ko n na ali kontoŋ. Ali abaraka baake, ali ka n follow waati wo waati, ali ka n lamoyi. Wassalaam. Ala maa tiloo too diyaa la.